Chinha ariwo sajok jaksipai sengkra kotor ni barja yasakmani yagulo yad ladago yapri Bagzak Kha General Manoj Pandeno Chin ni sipai ni tongmongno bujiwe ha ari mothangnai wansugui no nakha sengkra kotor ayang bukhago Chin Pengong Teifor Rukungni finger 8 by Chito Chidok kilometer ganawa kaisa kotorma jaijor snamai tongo abono bujiwe Bharatni sengkra grok Chin by Baksano sipai thumui tonikha aha ariwo Ladakh ni Bharat Chin ha ariwo babai ni bukhago no homan sipai kuthumlaijak Chin ni tank te rocket regiment rokno Rudok Kembo Pengong Shor Salchibayo te Jingyang ni Jiadullah Hodo kuthumlei tonikha PLA Air Force Demchuk te Jingyang ni Bhutan Airways Woborok ni Chobani Birkhong te Buma Pekhagrinai Birkhong kuthumei tonijak yang Bharat ni sengkrang rokbo dadak sidak lama te jaijor ni amsai khoboi kuthumlaijak jesa jorao phano nangkheri laiwe manai jattoi aboni bagoino dolat bag aldi jora mokol kaisomoi tongo Bharat ni sipai rok galwan teima sakani kaisini jaijor gana jora teng te kokjaknai malkhong teiwe tiar anglaijak Bharat ni sipai rok kok angkha satellite ni mangphilewo nukjakha Pengong Lake ni ganao kotor kaisa jaijor swnamoi tongo People's Liberation Army o jaijor tei jeprofano teng tei chobani malkhong phaibimano khonei khaka sengkrak ni choba khlainai rok Pengong Lake ni salchibai amchai ganani hachugo Bharat ni sengkrak rok tongmambai Chin kisa ontrojak Ladakh sector robo tongo Bharat ni kotorma regiment abo bai Chin ni sakao Bharat bo mokol chungprawino naichomoi tongo Bureau Report Kokharang